Obat puyeng. Ini obat puyeng. Ih, untung gak ada emak ya bang, duit kita gak diambil. Kalau ada emak kita suruh nyetor mulu nih deh ya. Iya. Bagusan gak ada emak. Bisa naik gerobak sepuasnya. Iya. Kita naik odong-odong ya, Mbak. Ya deh ya. Kali dia. Ayo deh. Bangun ya, ada emaknya juga. Tahu. Mau gue suruh buka tuh baju. Buka tuh gimana? Buka berani. Balik-balik. Balik tangga amat lu. Bener-bener bang. Enggak, lu sama, lu sama juga. Enggak. Tania nih, Tania. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Gua tadi makanya gua pengen ke rumahnya aja. Gua udah sampai si Emon tadi gua ajak aja. Kapan sih lu mau receh mulu? Dia bantu yang tetap malam. Gua bilang gua mau pakai Mobil ambil. Nah, itu. Semua udah pasti. Emang udah pasti tuh. Udah pasti lah, udah pasti. Lu bener enggak apa dia lu? Udah yakin banget coba dah. Kalau seandainya bener keyakinan gua ini, jeng apa jeng ngambil. Kupingnya. Itu anak juga gak ada emaknya masih bangor aja. Ini kebetulan banget nih. Ada abangnya, kita bilangin abangnya aja. Ya udah bener, lu kan kita intai dulu sono, coba intai dulu sono. Nggak ada emaknya. Ini obat puyeng. Ini obat puyeng. Ini obat puyeng. Ih, untung gak ada emak ya bang, duit kita gak diambil. Kalau ada emak kita suruh nyetor mulu nih deh ya. Iya. Bagusan gak ada emak. Bisa naik gerobak sepuasnya. Iya. Kita naik odong-odong ya, Mbak. Ya deh ya. Iya. Aman kalau nggak ada mama deh. Iya. Taruh deh. Iya. Ada lo dia mau. Ada itu dia. Lah iya kan dia. Iya kan tuh, dia kan bener mon, bener aja itu. Roh. Bener. Dede, lo kayaknya ada trio gabres deh lagi ngintip deh. Apaan sih dia ribet banget. Aduh deh, aduh bang. Jangan-jangan kita ketahuan lagi pakai baju neneng. Aduh, kita parani. Sini. Wah, ayo, mau apa cari mari. Ha, apa lu ngintip-ngintip? Ya. Lihat nih baju lu bener nih. Iya yang nyolong itu baju gua itu. Ih, ada kayak ngintip pakai baju cakep. Pakai baju apa lu? Laki pakai baju perempuan. Bagaimana ceritanya lu itu begitu? Laki lu mah nggak pantas itu baju gua. Iya udah kehilangan sawah lu. Baju jelek aja besok kupulangin. Pakai baju malu. Tak sono pulang. Ini lu ntar malam lu. Jangan pulang. Lu buka cepat. Buka. Pulang nggak? Siram nih. Siram siram ke berani lu berani lu. Lu mau orang tua ngelawan aja lu. Ada mana aja nih anak masih berani aja nih. Jakarta kita takut kali dia. Ayo deh. Bangun ya. Ada emaknya juga. Tahu. Mau gue suruh buka tuh baju. Buka tuh gimana? Buka berani. Tuh anak kuda. Ih, anaknya ya. Gak ada emaknya. Kita dikejar kayak begini, balik masa kuyuk begini. Si Piran anak mana kalau si Padil? Bukan ada abangnya. Mana? Si Piran sama si Padil mana? Kelewatan banget dia. Kita disiram sama air apa berapa ember. Ampun 1000 kok mana anak si Nonon gini. Si Nonon. Emang kemana sih ini orang nggak ada sebalang satu di rumah? Ada abangnya tadi kemana tahu abangnya? Iya bang ya. Kasihan juga tukang kalau sendirian. Kalau kita nggak bantuin beli isak, kemudian siapa yang jagain, yang ngerjain? Bang. Ini ada apaan, basah banjir gini sih, Bang? Aduh. Ini kenapa? Aduh, lu Tong, lu dari mana Tong? Ya Allah. Itu apa tuh, Bang? Nggak ada kernetnya. Ini kenapa? Lu lihat nih, lihat nih. Adek lu. Adek lu no, kerjaan adek lu kalau bukan si adek lu siapa lagi? Gua mau minta baju. No, yang ada lu pakai. Lah, baju gua buat ntar malam. Dipinta gua aja guyur sama air. Iya, tadi saya udah bilang sama Ade suruh balikin baju ke Nyai. Bilangin apa lu abangnya? Bilangin. Nyai. Oh, maaf ya, Bo. Udah adek lu no. Begini. Urusin adek lu dah. Sekarang Sasa ngontaknya kemana? No, habis siram uang ngabur. Jangan kemana no? Sonoin no. Sasa, Tania. Dingin banget. Kadang malu bandalnya masih enggak kelewatan ya. Bandalnya. Udah dingin begini rohnya, aduh. Punya adek begitu pada dilepas lu, bukan dijagain lu. Masuk angin nggak nih? Bohongan lagi kita. Bang, Ya Bang. udah dingin banget ini. Bagaimana ini? Ah, Yaudah, aduh saya minta maaf banget nih. Udah Nyai sama Abang pulang aja diganti baju. Nanti bajunya Nyai kita biar kita ambilin ya. Bilangin aja adek lu ya, bilangin ah. Pokoknya pulangin sekarang Iya, juga. iya, Ya, iya, iya. oh, bilangin, Aduh, bilangin. maaf ya. Buka, suruh buka. Udah ya, pulang ya, Fadil ya. Pulang ya. Iya. Adek lu, urusin adek lu. Nyai, Mpo maafin ya. Iya. Ntar dulu. Ya, Bang. Ada aja kerjaannya. Sasa, Jangan dua kali. Baru tadi Nia sayatin, udah bikin ulah lagi. Sasa, Tania. Sasa, Tania. Ini anak kemana, Bang? Sasa, Tania. Ada. Sasa, Tania. Tempat di mana tuh anak? Sasa, Tania. Tuh bang. Sasa, Tania. Abang itu sampai 3 kalau nggak kesini, abang sini empang nih. 1. Ayo sini. 2. Bener-bener ya. Ayo sini. 3. Ayo. Ini ngapain itu tuh? Pada basah semuanya. Salaman. Jujur. Nih, kan tadi baju suruh abang balikin ke Pokisut, nggak pernah dibalikin. Ayo. Entar belum dicuci. Orangnya nyariin. Kayaknya dipulangin. Enggak, bentar, itu basah gimana itu? Mereka pada disiramin, ngapain disiramin? Enggak boleh gitu dong, Dek. Dia ngintip-ngintip ya dia. Iya. Ngintip itu mungkin dia mau ngambil ini baju kan, nyari-nyariin. Nyai Kisut buat ngaji ini balikin. Mau mah kayak gitu, kalau nggak ada emak mah malah makin-makin jadi deh, nggak jadi takutin. Udah bang, biarin. Kalau dia nakal terus, emak nggak usah balik ke sini, Bang. Ih, jangan. Biar nanti adek abang mandiin di empang, mau? Ih, jangan. Ini mah balik aja, dia udah kangen tahu. Makanya jangan nakal. Makanya, makanya suruh pulang ya dia. Iya. Ini kan belum selesai tempatnya Nyai Susi, masih bantu-bantuin gas penganten, bikin rumah. Nyai Susi kan banyak banget tuh kontrakannya, rumahnya gede banget. Lagian betah banget di sono. Bantuin nenek no, di sono nyainya dibantuin. Ya udah sekarang balikin, lepas bajunya, mandi ya. Mandi, lepas bajunya. Ayo Sasa, Tania. Ayo, aja. Ayo mandi. Dasar, anak sebelang. Nih, kalau bukannya giniannya, sekalian dia ambil. Biar dia pakai lubang kupingnya tuh. Mana, macam-macam banget dah. Nyai. Ngapain aja lu berdua kemari? Oh, menyiram lagi? Nih, kita pulangin. Bajunya nggak muat. Ya dia. Nggak ada terima kasihnya banget sama orang tua lu. Udah makanya nyolong juga lu. Anak udahan lu. Gue capek, gue ngurusin lu. Lu aja lu. Gua gede leher. Dasar. Dipulangin salah, nggak dipulangin salah. Au tuh nenek nih. Sasa. Taninya, udah dibalikin belum bajunya? Udah balikin? Udah. Beneran? Iya. Awas kalau bohong. Ayo aja tuh nyai kisutnya. Ya, udah kalian diem situ ya, duduk ya. Ya. Ayo bang. Capek juga. Bang, ini semennya bang. Kita main gerobak aja yuk deh yuk. Cakep. Tapi untungnya kamu yang dulu beresin, ntar mah pulang marah. Oke. Yuk. Duluan deh. Nah, pintunya tutup dulu. Ada lupa. Ayo cepetan. Ntar gantian ya. Sini. Ya, nih gantian. Iya. Pelan-pelan deh. Yeay, ih macet. Yeay. Putar. Ye. Lagi. Yeay. Up. Up. Gantian. Yeay. Yeay. Ini kok gak kesana dah. Yeay. Duduknya yang bener. Iya. Wey. Ngapain sih ntar jatuh lagi ini tajam itu. Ih, orang lagi main. Iya. Ini tajam tuh. Ayo bang. Hati-hati. Abang mau naik nggak? Bang. Ih, enak tahu bang. Udah bang, hati-hati bang. Dil, capek Dil. Gak ada emak berasa banget ya bang. Iya nih, semuanya kita yang ngerjain. Tapi kan kasihan nih kalau ada emak juga kita harus bantu dong. Belum Iya kan? Belum lagi dua anak itu, aduh ngurusinnya. Udah lah nggak apa-apa kan kita udah sayang sama adik kita lah. Tapi kayaknya mereka seru banget ya main kayak gituan ya. Juga ya bang ya. Oh, lu juga pengen. Ya, coba yuk. Sasa, Tania, gantian dong. Gantian dong. Yang bener dong. Ayo abang naik bang. Ah, jadi ah takut ah. Enggak apa-apa. Jangan usil. Duluan, Del. Cepetan, Del. Ini bener dong. Pelan-pelan bang. Bang. Bang, Tangannya bang, jangan bang. pegang di situ. Bang, bang, Emang bang, mana? Bang. Bang, dari bawah. Bang, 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 bang. Oh, bisa nggak? Ayo bang, gantian bang. Kalau bisa nggak, aku berat nih. Ayo sama. Enggak. Kita bertiga ya. Ada tolong. Ayo bang, gantian bang. Bener nih, awas ya. Iya. Awas aja loh. Salah bang. Atur posisi di sini, abang pantatnya di sini, tangannya sini pegangan. Ntar nggak jatuh. Enggak. Kan kita bertiga. Awas ya. Yo. Ayo, ayo, ayo. Yo, pegangan bang. Satu, dua, tiga. Bang, Bener-bener bang. Enggak, sama lu sama juga. Enggak. Tania nih, Tania. Tania. Aduh. Kan nggak percaya mau Tania sama Bener Sasa. nggak nih? Mereka itu sekali dikasih kayak anak kecil, mainnya pakai jatuh. Apa nih? Abang sendiri aja dikerjain sama orang lain tuh. Tajam nih. Udah. Duluan cepet bang. Tahu nih. Udah, pinggir dulu, pinggir dulu. Tuh, jagain, jagain. Usil, abang ini usilin. Tuh kalau jatuh kena pohon tuh sakit tuh. Lagian udah tua main gituannya dia. Mau nyoba sekali-sekali. Malu usilin. Tadi diajak ogah. Udah jangan main nakal lagi ya. Ya. Emang nggak ada, ntar abang laporin emak kalau udah pulang lo. Nakal mulu. Coba deh. Ya enggak. Mandi Ki, udah sore, cepetan yuk, cobain. Yuk timbain yuk mau mandi yuk. Udah abang mandi, ayo abang cobain yuk, mandi yuk. Kecil banget sih. Badan pada dekil tuh.